ses biar gitu buka buka 84 itu aja ses itu aja bikin pelan-pelan nanti langsung marahinnya langsung ses buku lo ke 84 biar jangan sepi biar jangan ngobrol-ngobrol kan kau aduh kacau kayak di tempat ya Tahu nggak mau bikin nikah patah bindungnya. Kau potong rambut kau Iya. aku aja mau kepotong ini Ini mau potong. masak pakai sambal Bisa. kucing aku tadi kami kira si Judika itu jam 1 kebetulannya naik motornya kan jam 11 jadi juga bisa siap sore lah mereka nanti Jadi emang nggak ikut. Cik, cik, cik.
Seperti 3 ayat. Bikin aja ininya aja seperti biasa. Horas madihita saluhutna. Dihamu amanami nanami song-songoni yana konapi na posobulong. Kami na mewakili sian parhalado. Pasahaton selamat beribadah madihita saluhutna. Taparade rohata tapuji tuhata sian ede nomor 10 tade ona isada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Nunga di babo tohon tuho ali jolma. Manang aha na denggan. Jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sabing. Dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradupon di bata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai urupi mahami. Asa unang madele hami. Ujuro hapugusun tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami. Silehon-lehonmu nadinggani. Ujuro pas-pasung tuhami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasianganon. Lehon di hami haporsiaon. Asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsia diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hudul mahita. Tapuji tuhata sian ede nomor 400 onop lopat.
Tatangihon ma patik ni dibata di minggu ta sadarion ima nanyenet sian patik papituhon dohot lapatanna songonon ma didok disi unako mangalako lapatanna ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa toman rohata jala porman dohot pangalahota ro dihatata yang go akan naung merbagasi ikon masih parhamaulan jala masih haholongan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan di debata kobar tepatik nai ale Tuhan di debata sai pargugui mahami mangulahon na kobar tepatik ni amin. Tapi gima pujian sian kor sola gracia. Tapuji Tuhata sian ede nomor 170 sada. Potima dosa tanah gudangi dia dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalausion nami na soture. Rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hami hona uhum alani dosa nami i. Alay natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale di bata nami. Pardengan basa jala para si roha ho ale alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di porbadia itu rohanami be asa terbahen hami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan na sorasuda na pinar bagabagam di akan naporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Ay dangadong ibarnii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayakan agabe pitor, binahin ni basa-basa, marhitesian asin rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahin habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kudul mahita. Tapi gema korsian punguan ina.
Tapuji Tuhan sian ende nomor Petra Sablan. Hata ni debata nagabi epistel di minggu tasadarion Dienet sian Lukas 14 dimulai ayat 25 sahat rodi tolu taja hama marsika soring sonon manidok disi alai torok dohalak nama dongani ibana jadi humusor ma ibana ni nama madok nasida ganuk halak narotuahu dang tarbahen gabi sisiakku ia so disagohon ibana amana inana naniulina anak konna ha anggina dohot akka ibotona rodi hosana sardiri dang tarbahen gabi sisiakku halak naso manuhuk silang natu ibana lahu mangihuton au isi hamu napit jongjong palas-palas naso jumulu hudul mangetongi si panganon natu si manang natu laho patuluson unang dipauli jolo ojahanna hape dang tuk gogona pasahat tosa gabe surahan ni sudi halak nama nidasa ibana Dono sidama dibuka halak podo pacokon hape dangadong bahenon pasuton ise raja na borhat marmusu mangalodongan na raja na sejumulu hudul mamikiri manang natar depak kosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manohopi ibana mardongan dua loksa alai ang goso tarbahini suwon nama pangulu bisan holang dope muswi mangilu pardamian hamupe dang tarbahen agia ise hamu gabe sisiakku anggoso tartadikosa nasa na di ibana ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jalan opiopsa amin tapuji Tuhata sian ende nomor 700 walu
hapor siaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa nato mapalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang so habubuan ido tuhata natumau na bernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru dung ditanam namulak mangolu di hari patuluhon nama naik surgo laundul siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu kanoon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jola dong sadauria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai naman mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin budul mahita. Tapi matiting na masa dohot nanay si pamasaon di bagasan sa minggon di Huriata. Salom, horasma dihita saluhukna. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu 12 Dung Trinitatis, Minggu tanggal 4 September 2022. Topik Patardo saluhukna diadopan ni Tuhani. Naparjulu di hari Selasa tanggal 6 September 2022 di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga FGD Silaen Inang Boru Panjaitan. Di sektor Pitu di bagas ni keluarga M Simamora Inang Boru Purba. Dohok di sektor Walu di bagas ni keluarga FH Kuta Barat Inang Boru Siat Turi. Di hari Rabu tanggal 7 September 2022 pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga SMR Siahan Inang Boru Simajutak. Di sektor 2 di bagas ni keluarga El Pasaribu Inang Boru Tambunan. Dohok di sektor Onom di bagas ni keluarga R Pasaribu Inang Boru Siregar. Alamat Boy Mataida di Titing ni Huriata. Poin na paduahon hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon budang na 10 sadahalak. Hata ni dibata imana tersurat di pesalmen 100 sia ayat 30. Pujiokku situtuma Jehovah marhite-hite pamangaku jala pati buloko maibana ditongani hatoropan. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun kupasahat hami ma selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Poin na patuluhon danak nasorang na parjolo di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 di basa-basahon tuhata sada danak bawa di keluarga M Gultom Inang Boru Simanuk Kalit. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natoras nape maringanan di Jalan Daman Huri 2 Gang Dandi nomor 125 masuk sektor Sada.
Napaduahon di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 di basa-basahot tuhatta sadada danak boru di keluarga P Hasibuan inang boru sinurat hipas dodak danaki maringanan di Jalan Bugis Gang Keluarga nomor 426 masuk sektor Pitu. Napatuluhon di hari Rabu tanggal 31 Agustus 2022 di basa-basahot tuhatta dosa danak boru di keluarga S Simare-mare inang boru sirait hipas dodak danaki suang songoni nang natoras nape maringanan di Perum Korem masuk sektor Pitu. Poin napapaton berita duka cita nunga marujungolu amang hot den damanik almarhum na di hari Kamis tanggal 1 September 2022 di Huta Tabun Raya Sidamanik tutuk umur 36 tahun. Nama kabaluhon inang Lucy Febriana Borusinaga maringanan di Jalan Mugerejo Gang Muklis 12 masuk sektor Pitu. Tatangnya koma asamar gugu jala tumibu terapul rohani keluarga. Poin na palimahon tukar mimbar pelayanan Pultamer seresot Sentosa Samarinda. Obar tu program kerja resort sadarion di patupa tukar mimbar resort laos nama kobasi permenggota sadarion ima amang pendeta Albert Brenda Sinaga STH sian HKBP Muara Badak. Kobar tu tukar mimbar tapatu pado papungu pelian amplop khusus tukas resort. Poin na paunopon kunjungan kontingen festival paduan suara Resort Sentosa Samarinda sadarion kontingen festival paduan suara HKBP Resort Sentosa Samarinda madohoti permingguan di HKBP Tenggarong na niuluhon amang pendeta Marganda Lubis STH MIKOM napapituhon Kompen Distrik di hari Senin tanggal 5 September 2022 di Patupa Kompen Pangula Nagotiki HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di HKBP Philadelphia Batakan Balikpapan. Napawaluhon kebaktian Padang Perempuan di hari Sabtu Minggu 17 sahatu tanggal 10 September 2022 di Patupado kebaktian Padang Perempuan maringanan di KBJ Balikpapan. Pinabotohom tuganub perempuan ni Huria HKBP Sentosa naing madohoti ibadah Padang. Boy mendaftar tu pengurus seksi perempuan nomor kontak Boy Tajaha di Lembarat Titingta. Pendaftaran ditutup tanggal 11 September 2022. Biaya registrasi 100.000 per orang. Kobar tu kebaktian Padang sadarion di Patupa seksi perempuan do basar. Pinangidohom tuganu pruas asa berpartisipasi. Poin na pasiahon himbauan kepada semua jemaat agar mengisi tempat duduk 5 sampai 7 orang satu bangku dan juga mengatur posisi parkir kendaraan roda 4 dan roda 2 agar lebih teratur. Khusus roda 4 dihimbau agar mengambil jalur kiri jalan di saat pulang ibadah. Poin ke-10 konsermini perempuan jadwal organis doho pro kantor doho titing perhepengon Boy Tajaha di Lembarat titing naung adong di Hitaganup di pasu-pasu Tuhan ma Huriana songonima titing di Huriata atong tapasada marohata martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami namarha bangsa di Banua Gejang. Totok kami mendok melihat itu adopamu oleh Tuhan.
di siala asid do tolong mo ale Tuhan. Ima na di polwaso hami ro tu bagas sa joromon di pabor hato hami ale Tuhan sa bagas nami. Sehat kami totong mandapot to bagas mon dak kurang manangahapi ale Tuhan. Nang songoni male Tuhan di ibadah nami di harion ale Tuhan di siang harion nunga upasaha tami edde pujian dohot tangyang nami tuh ale Tuhan sejalo mai gabe uap na khusus di jolomi ale Tuhan. Nang songoni male Tuhan diaka program ni huriam ima le Tuhan di pertangyangan sektor ima sa sektor sada satu sektor walu nanang sipatu paun nami ale Tuhan di uriamon homa totong ale Tuhan na mangurupi salhuna keluarga na majabui na mangalehon akalas ni rohadina sida ale Tuhan asanggia ale Tuhan boy tarjalona sida akka pertangyangan na dipatupa di akka bagas nabi dihuri di sektor-sektor nami on ale Tuhan. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang nang songoni ale Tuhan dengan nami di ruas ni sentosaon ale Tuhan na marulang tahun di bagas mingguon totok kupasat tami na sida tuho ale Tuhan sa leon nakahipasod di na sida ale Tuhan lehon akka gajang ni umur nang songoni akan narikoti ale Tuhan say patudu matotong di nasida ale Tuhan asanggia ale Tuhan lam tau nasida dinalaho mamuji pasangapon guar munabadi ale Tuhan. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang ima ale Tuhan di ruas ni huriam ima ale Tuhan keluarga M Gultom inang borsimanuk kalit nang songoni ale Tuhan di keluarga Hasibuan inang buru sinurat nang songoni ale Tuhan di keluarga S simare-mare inang buru sirait muliate di pasat rohanami tuho ale Tuhan ima na dilehonmu akayanakod di nasida ale Tuhan saibay male Tuhan akayanakoni gabe ibur-ibur magodang ale Tuhan tujuluan narion say lehon akka narikot dia ka keluarga le Tuhan dia manami inanami ima le Tuhan na marburu-buru ya nakommu na pinasaha mo tutunga-tungani keluarga na tuluy ya le Tuhan lehon nakka nariko di nasida le Tuhan sanggia ale Tuhan boy di parburu-buru nasida dana na pinasaha mo di tonga-tongani nasida ale Tuhan. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang nang songoni male Tuhan siat tonga-tonga ni ruas ni HKBP sentosaon ale Tuhan ima na dialapo ale Tuhan amang hokden damanik nang jumulo dialapo tulabung mi ale Tuhan ima na diari Kamis tanggal sada na bulasya ale Tuhan totong mahupasahat tami tuho salhu na keluarga ale Tuhan salehon pos di roha di keluarga ale Tuhan terlumubi ma ale Tuhan di inang Lucy Febriana borusinaga ale Tuhan ima na diala nanau niala mo ale Tuhan ima ama siat tonga-tongani inang namion ale Tuhan lehon pos ni rohadi nasida ale Tuhan hodo ale Tuhan pangapul na sumurung asanggia ale Tuhan boy terjalo nasida ale Tuhan nani pamasam tu tonga-tongani keluargani inang borusinaga ale Tuhan. Tuhan debata saluhu na manang na andiga penasida tuluhan marsakat nang mula tu samarindaw na le Tuhan totong matangat-tangan akadalan nasida le Tuhan asanggia le Tuhan boy sampai sahat nasida tu samarindaw di bagasan hai pason nasakwaya le Tuhan. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang nang songoni male Tuhan di program kerja resok sentosa sadareon na patu-patu karmimbar tu tenggarong ale Tuhan imana ni uluhon ni amang pendeta lubis ale Tuhan saluhu na ale Tuhan dia manami na berangkat tu tenggarong dongani nasida Tuhan di pardelanan nang dinalau mula pinasida na Tuhan tu bagas nabi totong ma ramoti jala iring-iring ale Tuhan.
Tuhan debata aman amin na marhabangsa di Banua Kijang nang songoni male Tuhan di perempuan ni Huriam na marsakap na sida na kebaktian padang di Balikpapan totok kupasat tamis saluhu na le Tuhan program niya kapanitia urupi na sida le Tuhan asanggia ale Tuhan boy tarpatu panasida saluhu nai di bagasan lasni roha na sakoy ale Tuhan. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Kijang nang satok kenari pele Tuhan nang bigyon nami mahatam ima nanaing dipasahat si pasahat na dipasahat ni napasom nang songoni hami ale Tuhan na ubegisa lehon rohado pikiran Tuhami ganuk marsada-sada ale Tuhan asabuy huat tu si hami hatami jalahu hangulo kami dingulu nami sigana pari ale Tuhan tarlumubi ma Tuhan diamanami napasahaton lehon hai pasod dinasida Tuhan lehon akan narko dinasida ale Tuhan asang giat ale Tuhan boy rarat hatami di tonga-tongani portibion ale Tuhan Tuhan debata amanami na marhabangsa na di Banua Kijang saluhu na ale Tuhan aka dosa pangaleson nami na maradopoko jumulo sesay may ale Tuhan asa talupa mi macalo aka pasupasumi ale Tuhan atong ale Tuhan jalo matangyang nami marhitenakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, laos dison ma tapapungu pilihan sada a dohot sadami. Oh
maramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Hatanire bata nagabe barita lasni roha dihita di minggu tasadarion minggu pasapuluh 22 dung Trinitatis tersurat ma di pesalmen bidu 130 sia mamukka mai sian ayat sada tolhas tu ayat onom hujaha homma dihita takkasma tapa ihut-ihut. Edde sian si David. Ale jahuba disulikit jala ditadahodo ahu. Say dibotohodo manang nahuddul manang najongjong ahu. Garisian nadao dia tusihodo pikiraku. Manang mardaladalan manang modom ahu disegehodo ahu. Jalatakkasdo di botoho akkadalaku sudena. Aidangadong nanggosada hata di atas dilaku. Tongoddo ali jahuba di botohodo sudenai. Tole sia pudi, tole sia jolo, dihaliangi hodo ahu. Jala dilinggom tangammu do ahu. Tung masurukudo parbinotoan si songoni diau. Mati bohudo. Dang hadungdungan ahu ido sahatna. Amanginang adong do manang na piga-piga poin nanang idaota di bagasat turpukon. Na parjolo imataringo tu na manada manang marsitadaan na paduahon imataringo tu topik ni minggui patardo saluhutna diadopan ni Tuhani. Masuk mahita tuna parjolo manada manang marsitadda. Amanginang padohan ni hita halak batak madok jolo tinip-tip sanggar bahin huru-huruan. Jolo sinukum marga asabinoto partuturan. Manang molo di bahasa Indonesia didok tak kenal maka tak sayang. Naneng dohono namanginang ganup jolmai rikodo asa marsitadaan. Molo nunga marsitadaan jolmai boto ottama isedo natatadai. Didia do jabuna, isedo amongna, isedo inongna, bohado parangena, bohado suarana, dohot lanna asing. Marhite natakas marsitadaanido ubahen na marsihaolonga kita. Marsitadaan gabi tubu maroha na marsiatusan, gabi tubu maroha na marsihaolongan, marsiurupan dohot lanna asing. Marhite natakas marsitadaat do tutu boto ottama ise do napatut dohonotta dongata, ise do napatut dohonotta ale-aleta, ise do napatut dohonotta todongta, ise do dongata laos ise do alotta. Ala memang dakolam manadado nga kita rikot, doho do nang manada alo. Nitadda aloniba
ni boto makelemahanna, ni tadda aloniba, ni tadda musuniba, boto omma hahuranganna. Ido bahen di partikian nuaingon, moluadong jolmai na marbeda, olo do pitor didokon na marbedai, ngahutadda ho. Hati hamar beda apalagi dia kaina olo do pitor di dok ngahutadda ho unang pagodaku si tamu ngahutadda ho. Dia kaina molo marbeda ngahutadda ho dak pagodaku hatam unang pagodaku di si tamu ngahutadda ho. Atau nga manginang di situasi si songonido hita tutu rikop manadda manang marsitaddaan. Adorang sohulan jutok kami amanginang husuku kami majutu hamu, berek kamu majutu in fokus, ati na ditadahamu dope na di fotoon. Na perjulu, foto na perjulu, ay tadahamu dope on? Itadahamu dope? Takas dope itadahamu. Iatu si hamu do rohani amangon, iatu si hamu manang nadaong. Itadda hamu do manang nadaong. Itadda. Foto na paduahon. Itadda hamu don, molon itadda hamu. Ya na perjulo nakin, itadda. Na paduahon, itadda. Foto na patuluhon. Itadahamu don. Itadahamu. Iya. Akadongan totu di tonga-tonga ni hajol maon songonido marsitaddaan. Ni bege suarana pitor taddao do. Ni bereng pardo pahanna pitor ni tadda do. Ido dalan ni jolmai marsitaddaan. Atau kusuk kujohamu muse. Ditaddahamu do debata. Hah? Itaddahamu do debata. Berek kamu maju muse twin fokus. Foto na pao paton. Odo debata. Odo manang dadaong. Daong. Foto na palimahon. Odo debata. Odo debata manang nadaong. Iya. Foto na paunopon. Odo debata. Odo debata manang nadaong. Ay na maulak kamu mga ilusi. Odo debata manang nadaong. Iya. Adong namado daong. Adong namado ido. Amanginang songonido panadaot tatu debata hape. Panadaon itap ni formalitas. Ala songonido ni bereng foto ni debata di kalender pitor taetong do odo hape debata. Ala songonido foto ni Jesus di kalender pitor tadoko do odo hape Jesus na beting marjabang. Obu na gajang. Majuda botar agak gateng saotik bapitor tadodo odo Jesus. Songonido hape hita manada debata. Akadongan laos ido si idaota di bagasa turpukon di ayat sada di doksi David do ali Jehoba disulikit jala ditadahodo ahu. Naneng dohono na manginang dakita na parjolo mga tusi debata. Alay debata do parjolo mga tusi hita. Dakita na parjolo manadda debata. Alay parjolo do debata manadda hita. Luhut na jolmai ditadda debata. Dangadong nanggo sada jolmai naso tinadda ni debata.
Mulutabereng do bohado debata manadda si Jeremia, songonido debata manadda hita. Jeremia sada ayat 5 maddok, tagas sohujadi hoddo peho di bortian, nunga hutadda hiyan ho. Atong dinamarsitadda anido hita manat mangarimang-rimangi. Molo ditadda debatado au, molo ditadda debatado hamu, molo ditadda debatado hita, bohado hita takas manadda ibana. Boydohonon ulang ngalang tatadda debata. Unang paula so tatadda. Unang hera na tatadda. Manang unang songon na tatadda. Manadda debata. Mangulahon lomo ni rohana. Ima na parjolo. Napaduaho na manginang marhite nong takas marsitadaan hita doh debata. Patar paltak matutu luhut na parulautai diadopan ni debata. Padohan ni halak batak madok jepek do pak ni gabus. Manang songo peribahasa di bahasa Indonesia madok sepandai-pandainya tupai melompat sesekali jatuh juga. Naneng dohonon pardalanan ningulut taon parangetai pabahenatai pakkateotai pamikirotai manang rohatai botoon ni debatado. Idu bahe didok di topik minggui patardo saluhu na diadopan ni debata. Lapatan na dangadong na buni, dangadong na sobinoto ni debata. Molo didok nakijepek dupak ni gabus, tarboto doluhu nai ditikina. Atong martudu majo nadong selingkuhan na. Martudu majo nadong selingkuhan na. Aso tung sangat tarboto haduan. Tanggonado sonari. Martudu majo nahea korupsi. Sonari, tanggonado sonari mengaku daripada haduan. Jolo habiskan, jolo diedeho muse amang si matua mobil naholeoni hasil ni iya hamudo mangedehon. Amang inang bohado tutu paru laut tahun asa badia asa unang adong nabuni ala patardo diado panidebata ikon sitong ikot tikos ikot tigor. Bagaimanapun cara kita membungkus kebohongan itu akan ketahuan. Sedia bagas petaho tatanom, sedia dao petaho tapasiding manang tapaholang, harus songo dia tabahen manabunihon, boto on ni debatado saluhu nai. Holasia jol madohita boy martabuni. Ale dia do pan ni debata patardo saluhu nai. Dang boy jol mai martabuni manang manabunihon manangaha sia debata. Ido bahen mamukka sian ayat 2 saha tu ayat 5 dipaadar si David do na soadong nabuni sia jolmai diado panni debata. Ayat 2 diboto debatado na hudul manang na jongjong hita dia tusi debatado. Ayat 3 diboto debatado na mardalan manang namodom hita. Tu dia hita mangalakka boto onni debatado. Ayat 4 nang pesotadok alay nunga diboto debata. Di roha nang dipikiratai nunga diboto debata. Ayat 5 ditatap
diramoti di parrohahon debata dohita. Di soddo amanginang debata pataridahon holongna di pardalanan ni nguluna. Intinya manginang seluruh lini kehidupan kita diketahui oleh Allah. Nadenggan na taulahoni botoon ni debata doi. Narwa najat na taulahoni botoon ni debata doi. Allah secara total mengawasi perjalanan hidup manusia. Ala parbinoto na suddo debata, ala patardo luhu nai di debata, ikom mana dohita manibangi. Parange, pakkatayon, pabahenan, parrohahon, pamikirion, ikudusdo, songon na hinalomohon ni debata. Amin, martangi yang mahita. Ajar-ajari mahami Tuhan, dina mangulahon na hinalomohon ni roham. Parbisuki hami, jala pargugoy hami marhite toddim toddi porbadiai. Anggiat hatam naungsun hutangyo kami. Mabohali hami di namak kaporsiaiho. Pasu-pasu maluhut na ruas ni huriam di HKBP sentosaon. Naniula ni tangan nasida makkorhon las ni roha. Tabayom mo pacariani di ngulu nasida. Akana sinakapan na pinarsita ni roha nasida ganup. Patuluconom mo may ditikina. Nunga di palu mehoko akayanakoni di hami ganup marsada-sada. Di bahini parbisuki mahami marmudu-muduhon nasida. Anggiat gabedongan nami saha tunasaur matua. Na di bagasan parsikolaan patuluconom musita-sita nasida. Na sorada potad dope di parkarijuan lehonom mujapalan nalomak. Nang diakan na sudah potad dope di urat na tugu. Jamaomu bortian ni akaina. Apehonomu maparbui ni pardonga sarepioni di nasida. Atong tangihon pangiduan nami. Ale digijang ni pangiduan nami i. Jumulo uras akadusa ng pangalosyon nami. Asa talup hami habauran ni pasu-pasum. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang mahami Tuho. Amin. Mari demahita sian bukwede nomor 120 walu tapasahat ma pelianta.
Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu nasiat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhamu jala asi marohana bidahamu. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tu tod di munabe. Amin. Shalom, Horas Madihita.